Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allaye añáre sehet ar de aram raikké. Duniyair kuna kuna decót zeddún Ruáingga asé, beggúnoré Allaye sehet ar de aram rakók. Ruáinggar uore Allaye cánti kaim gorí douk. Yá baade Ruáinggar ziín hókolla bóli ham gorér, hók loibálla, hók wafes aibálla bóli ziíne mehénnot gorér, Allaye beggúnor mehénnotoré kobul gorí louk. Beggúnoré héndilla háram halal siníyoré mehénnot goríbálla bóli Allaye rasta gorí douk. Yá baade ek lombóror mazé aññí aijja hotá hoóidde, ziín Ruáinggar bútore hodún úforddi cíkaitó saár añáráre, militerir úforddi, héndilla siviliyonor úforddi, Amerikar úforddi, ziín cíkaitó saár. Ruáingga alhamdulillah, aam maincór dó ehón úforddiré bicí zane. Onorá mazé mazé de asé de, endilla kanun ókkol añáráre nocíkaiyó, kanun hín de asé de, ehón Ruáinggaye zane. Hondilla kanun hoilé, ehón ziín niki militerir bebokke bidduruhí gorér fura Bormár mazé. Toi hítara ehón saár de Min Aung Hlaingore maribálla saár buli hoór. Min Aung Hlaingore nisottú asé de íbaré maribálla saár. Yá baade Min Aung Hlaingore maribálla saár. Yá baade Amerika ede asé de, ziín militerir ulta tíaiyé ítarare saájjo modot goríbo. Yá baade abar Arkanottú de asé de manúic ókkol, Ruáinggar fuain ókkol loiyóre militariye maincóre de asé de olfo trinnin diyóre átiyar ógera der. Iín de asé de hodún koume koume bazai der. Eén hoddé iín gollot. Iín Ruáinggaye bicí zane. Ar iín de asé de zibar bútore iman nái, zibáye Kuranore furó nobuzé, Kuranor añte hañsé noza, honódin Kuranor hotá no fúniyó, nize no zane. Héndilla maincé hoibó de. Allaye Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé, hoóde zettór mazé tuñí añár dinoré rokká goríbolla bóli, Allalla bóli, Allar gulam boniyóre zettór mazé jihad goríba, hé ottór mazé tuáñráre tuáñrár boro ducmonoré aññí dustó banai diyum, tuáñráttu yíanoré zani fara foribó. Aññí dustó banai di di yíanoré tuáñra dustó inkar goríyoré, tuáñráre hoóñtte zulúm goijjíl de yían furana hotá tulíyoré, tuáñra de asé de zibá dustó banai diyé, íbaré ducmon, tuáñra ducmon bóli no tháijjo. Tuáñráre aññí dhemak diyí, tuáñráre elóm diyí, tuáñráre asé Kuran di beçáiyi. Aññí Kuranor mazé ziín hoiyí, tuáñra Kuranoré amól goró. Tuáñrár héndilla boro ducmonoré aññí dustó banai dile, tuáñra híbar dilor mazé, tuáñrár dilor mazé híbaré ducmon mone nogoijjó. Tuáñra dustó bóli hoiyóre tuáñra híbaré ki goró? Híbaré bálobaca goró. Híbaye tuáñráre saájjo goittó saádde óile tuáñra saájjo yíanoré kobul goró. Iín ziíne de asé de koume koume fozzar lagai der bóli hoór, e manúic ibá hámaka Ruáinggar ulda. Militeri mone hoilé ziyólot dóggoi, militerire zeén gorí goróggoi, Min Aung Hlaingore maróggoi, Ruáinggar honó acá za kessú no aibó. Ruáinggalla kessú no aibó. Kiyólla Ruáinggar hóbor duniyaiye bicí agottú zane, híya baade Moge Ruáinggare ki goijjé dé, fura duniyaiye zane. Eçé tuáñrattú añáráre duniyar úborddi de asé dé cíka no foribó, añára duniyar úborddi nize no foilleyó, añára úborddi hín Kuranor mazé asé. Duniyaiye ziín úborddi goijjé, híinor hotá Allaye Kuranor mazé 1445 bosór age Kuranor mazé ullek goijjé, Kuranor mazé lekí diyé. Zibá fura duniyair de asé dé uggúa komiti asé, íbaye zibá niki human right banaiyé, añára Allaye de asé dé, añáráre íbaye zanai diyé dé 1445 bosór age, añára Kuranoré buzíti, bicí fissá aiyóre buijjí, Kessú kafer ókkol de asé de, héndilla Kuranore de asé de, buzíyore ítara kanun ókkol banaiyé, kessú kessú kanun Kuranottú loiyé, ar siyasot beggún Kuranottú loiyé. Ar zedún duniyair mazé ítara saruk, biman wagaira zedún banar, iín beggún de asé de, hádis ar de Kuranottú loiyé de. Kiyólla iín Kuranor mazé, ayetor mazé tura mura buzír, añára fissá aiyóre buzír diri, e Kuranor mazé beggún iín asé. Asol mazé saruk zibá toiyar goijjé de duniyair mazé, saruk ibá de asé de Allaye hát asmanor uottú fírista diyóre cótanore mare. Fírista ókkole mocora goillé cótane de asé de fúinto za. Fúinto zaile fírista ókkole añára tir uggúa no dekí, añára decór mazé kélaibar cómot mazé en giya zafan de asé de zade tir ókkol dahá za, tara uggúa dahá za. Tara híba de asé saruk. E saruk wagaira iín de asé de beggún de Kuranottú loiyóre, tarfore ítara de asé de duniyair mazé toiyar goijjé de. Hétolla añáráre ubodde cíkaibálla, koumore koume fitna goríbálla, militariye kucíc gorér en hoódde híin, hámaka de asé de ar usul manúic. Honó híyanor cóndo nái de, obiccác honó kessú nái de, zibáye kanun cíkaito sar, híin de asé de, hámaka Ruáingar ducmon, Arkanor ducmon, hátta híbar maar uddá ducmon, híbar maaye ze zagar mazé zormo loiyé, hé zagar ulda goréddiya. Zaga híyanor híbar maar ulda gorédde. Suleman alaihissalame de asé de, Allaye Kuranor mazé yó ullek goijjé, hon surar mazé asé, Suleman alaihissalame de asé de fuare nicót goijjíl de, tor maare beci kermos goris. Tor maare kermos goris. Maar hotá fún. Híya baade tor bafe ziyán hoó, híyan motá solis. Bafor naformani no goris. Allaye yó Kuranor mazé maare de asé de beci muhabbot goitto hoiyé. Allar nobi yó maare de asé de beci muhabbot goitto hoiyé. E ziín arusu asé, ítara maayó no sine, bafó no sine. Ítara abar añáráre notun babe ubodde cíkar. Añáráre Kuranor mazé Allaye Kuran, giya 45 bosór age de asé de Kuranor mazé zanai diyé, tuáñra zodi se mumin bonodde óile, ducmonore de asé de añí tuáñra dustó banai diyum. Ar tuáñra zodi se cókti no tákde óile tuáñrar cókti añí zuwai diyum. Ya militariye cókti añáráre der. Añárar Abu Ammar de asé de ekkán hotá beci hoitó. Hoóde midiyare fusár goijjé de héçe dó, íba duniyare hóbor zanai diyé de héçe ki hoiyé de? Hoóde añár cókti Allah, añár kuwot Allah. Íbattú de tuáñttú átiyar ók, era hontú saájjo, tuñí hontú bang era, hoóde añí tarattú mariyóre loiyum deri. Montor íba niyot goijjíl diyó, óde zargíl de tará mariyum de. Ya Borma koumottú loiyóre Mogore mariyum deri. Koume koume fozzat Bormar militariye zuitta diyé de no. Moge, Arkanor Moge zuitta diyé de. Añáráre ubodde no cíkaiyó. Ubodde cíkaito mone hoilé age tuáñra Kuran cíko. Allaye zibá asmanottú kanun lamai diyé, kanun híbattú cíko. Híbattú no cíkodde óile gumra. E gumra ubodde hín añáráre no cíkaiyó, añára hín cíkibálla no sai. Zedún duniyair mazé kanun, bisar, hákem, adalot, iín de asé de beggún Kuranor mazé asé. Hétolla ziíne ubodde añáráre duniyar ubodde cíkaito sar, iín ar Ruáingare cíkaibar ottó nái, Ruáinga iín Kuranottú loiyé. Kuranor mazé asé. Toi militari hoódde íba yó de Borma koum, añára loiyaré Borma koum loiyaré bicí min zoman loti gom accílam. Añárattú Borma koumore, Borma koum loiyaré añára loi sira goijjí de, e cótainna Mog iín Bangladecóttu adde Nepalottú, Sri Lankattú, Indiattú zaiyóre, e Borma koumottú añáráre sira goijjí de. Híyar age añára Borma koum loi añára loiyaré beci gom accílam iín. Añára musolmane musolmane zendilla gom accílam, híyar tinore beci raham goittó de Borma koume. Borma koumor asol mazé dil norom. E Min Aung Hlaing cótan boni giyé de, íte uggúa Mogor zerfua biya gorí. Min Aung Hlaing kessú militarir bomu, buji, thaimu, bihamu, endilla ín kessú Bormar koume baade Borma koumor uore zulum goijjé de, e Mog biya goríyore. Asol mazé koum uggúa dóngco goittó mone hoilé, Allattú zodi koum uggúa dóngco goittó mone hoódde óile, híbar zimmadar ókkol hóraf gorí féle. Kiyólla zimmadar hín zettór mazé am maincóre de asé zulum gorá cúru goré, Allaye zimmadar hínoré de asé dóngco goríbolla buli, baade bodola loibolla buli, zimmadaror matá hálka gorí de, hítara sóiyi estemal no. E militari duc óiye de, Mog biya gorónor zoriya, baade Mogor maiyafuain biya gorónor zoriya, hítara Mogor de asé de bicí uore tuli félaiye. E Mogor hotá dóri añárattú gil paltar manor mazé endilla, añára hín iyó de Mogor dalali goijjé, Ruáingar dalali no goré. E Mog parliamentot foóñsi fariyóre, Moge de asé de añárar hotá hóraf buzáite buzáite, uraturu, uraturu, nize mukór hotá aññí de asé de, ekkán hon hóboror mazé fúnnilam de, 2001 salot no ho salor mazé, hóde fosímor dorozattú hóde, añárálla mosibot aiyér. Ebbe te gonoiyar dói, hóde fosímor dorozattú añárálla mosibot aiyér. 2001 salot no, to hotá fora giyé goi. Kiyólla híyal óti hítara añárar fisali laiggé de. E añárar fisali Moge zeéñtte laiggé, hétte añárar Ruáingar ziín Bormac ókkol de asé de, cutka silan ókkol asé ya, ódode hítarar parliamentot gil de hítarar fuain sáin nati futi, e iín ó híyal óti tabbe gorá cúru goijjé de. Shwe Maung, Shwe Maung parliamentor mazé 2010 ot uddá gil de né, Shwe Maungor hotá añáttu aijjó eén monot asé de, duniyair mazé ín ehón hoiyé fán lage añáttu. 2010 salor mazé, giya 2012 salor mazé zibá ói hoil, híbar mazé híte bóle uggúa thaim uliyaré, helikoptar liyaré giyar mazé dour goijjíl. Aikká foribó re. Hítattu bóle jahannamor monot uththíl. Óra tui uggúa parliamentor MP óiyoré, tui nizor suke saiyódde, Aikká for mazé giya Arkanor mazé de asé ze, ze halote yián de asé, jahannamor mesal dile de uggúa manúic. Amotor híntu decóttu niyoli óre óde óde har dalali gorór, Daktor Yunusor adde Nur Salamor dalali gorór. Híya baade zibá uggúa aijja itu mazé failam, ehón social media mazé hoiyé de uibá, itu mazé hone tuille, ar social media ókkole tuille de uibá diri. Añáráre ubor di cíkar de. Tuáñra héndilla ubor di, añára iín cíkito no sai. Añáráre átiyar diyóre ziín fuain banar, iín añárar mustakbalolla banabar de Allaye. Hát diyóre, Allaye Kuranor mazé hoiyé, tuáñra zettór mazé dinolla buli jihad goríba, tuáñra zettór mazé añár gulam boniyóre de asé de jihad goríba, tuáñra zodi se norom ódde óileyo, tuáñrattú bol no tákde óileyo, tuáñrattú cókti no tákde óileyo, cókti hoóde aññí zuwai diyum. Háli tuáñrattú ekká sobor gorá foribó. Te añárar amir sábe sobor goijjé. Añárar amir sábe sobor goijjé. Bout bosór sobor goijjé. Íba nizeyó er daliyaré giyé de, honikka sáaijjo no laibo, Allar sáaijjo loiyaré zobin híyanor mazé añára de asé din kaim goríyum de. Toi yá baade híbar mukór báca de asé de, aró bout maincóttu fúinni, híba de asé de, héndilla rifúzir mazé aiyóre yó ejalas goijjíl de, héndilla báca ókkol fúinni maincóttu bout zonottu. Híba bóle rifúzir mazé ejalas goríyóre maincóre hoiyé de, maincé híbare sual goijjé, fañssán sual goijjé. Ek lombor mazé añára zodi matar dóile añárattú, añára keéngorí zaiyum? Héngori zeto sual goijjé, ítarare mana goijjé de bóle, tuáñrare aiyóre tuáñra zodi ze kessú hoódde óile tuáñra hoóde ek lombor mazé, ziyán ek lombor sual goijjó, híyan hoóde dilottú niyalai felógoi. Añára hoóde fañsán sual goríyum, añáráre zodi foila cúrur mazé hók dedde óile, añára zaiyum. Hoóde tuáñra ze ek lombor mazé hoóde age tuáñrar dilor eradare bodoli felogói. Hoóde Arkanor mazé zedún koum asé beggúnor hók añára diyum de, yían añárar dec. Arkan yían añárar, hók diyum de añára. Ruáingaye diyum de ítarar hók. Musolmane di fare de hók. Honó kafere, honó musolmanore honó hók di no fare. Te ya tuñí ibá uggúa honnúa aiyór de asé de, añáráre ubor di cíkar, Arkanor mazé Mog ba giya Ruáingar fuaindóre militeri galar, baade átiyar der, koume koume forzat tuli der. Koume koume forzat añára hítara tuli der de no. Moge goijjé de koume koume forzat. Militerir mate eni diyo Moge, ar militerir maijje diyo Moge, militerir fura di diyo Moge. Ruáingare zulum gora baiye diyo, militeri aniyore militeri tiyai accíl, Moge zulum goijjé, añárar fuain saindóre fura diye, añárar maiyafuaindóre de asé de rep goijjé, añárar bura maincóre fura diye, añárar gurafuaindóre fura diye. Ziín dai fare, ziín daiye, ziín dai no fare, híinore beggúne zulum goijjé de ítara. Aijja abar añárar ekkán tuñí Bormar ufor deci keba. Decóttu niyoli aiccí de 30 bosór za, baáre aiccí de 24 bosór óiye. Te tuáñra mottor, tuáñra aró suk ókkole de asé de, tuáñra ziín lekáfora no goró de manúic, híine zodi cé añáráre ufor deci goddé óile, foole de asé de mastor boinno mán no óibo. Uggúa fool zodi cé mastor buli hoiyóre fuaindóre cíkka goré bóle eskulot dedde óile, hé eskulor fuainde ki cíkka faibo? Te tuáñra aró suk ókkole zodi añáráre ufor deci goddé óile, hondilla golot óibo híin? Tuáñra nizor rastagán nize tuai no fodde ottót. Hóil dóri ne boil dóri goródde ottót mazé. Tuáñra mottor añáráre ufor deci keba niki? Tuáñra añáráre ufor deci gor hoilé yían beci ekkán añcé de hotá. Yían ekkán beci sinta gor de hotá. Háiya corom nai de hotá. Añára Allaré biccác gorí, Allar Kuranoré biccác gorí, Allar nobiré biccác gorí. Allaye Kuranor mazé hoiyé de faiyí, tuáñrar ducmonoré añí dusto banai diyum. Ar fura duniyar insanoré tuáñrar uzu tuwaijjo gorí diyum. Yá fura duniyar insanoré de asé de Abu Ammar uzu tuwaijjo gorí diye. Ziín tuáñra arusu asó, Mog bagi asé, Mog Ruáingga de Mog bagi. Hodún de asé de añárar decór mazé Mog Ruáingga accíl, ar hodún Mog bagi asé. Te tuáñra zodi cé añáráre ufor deci gaiyóre, añáráre dóñk dóñk dóile, ín de asé de Feroinna de asé de, Allaré dóñk dil mane óil diri. Feroinna ye Allaré dóñk dil emmottó. Allaré mari felibálla buli, tar baade endilla tiroré de asé de fayal goijjíl, tir fayal goijjíl. Te Allaye order diyé de, hóde bera, hóde giya gor. Jibril aláihissalam hóde, hóde giya gor. Hóde rong maziyóre, hodún hóde tiror matár mazé borai de. Tir zettót uor mikká maijjé, tir íba Jibril aláihissalame dóri, baade tiror matár mazé rong borai diyóre, tir íba abbar wafes gorí diyé. Kiyólla, asolor mazé ite zettót mazé Rabbukumul Ala hoiyó, ítara ekká suzuk diya no forer né? Ítara suzuk no dile amottor Allar hañsé keda ite sual goríbo. Te abbar tir íbar matár mazé zettót mazé loi dikké hóde Allaré mari félaiye, hóde añí, hóde Allah. Añí Rabbukumul Ala. Añí beggúnoré háboiya, añí maroiya, añí dóroiya, añí rizuk doinna. Yá yó tuáñra arusu Allaré dóñk dór de niki? Ufor deci gor de. Allaré abbar ufor deci gor. Duniyar ufor de beggún Kuranot. Te duniyar manúic beggún de asé de Ruáinggar mument tonzimoré somorton gorí fare, kafer ói baade yó. Tuáñra arusu ókkole de asé de Mog bagiré somorton goró. Tuáñra hoddúr musolman yián tuáñra zani faribá. Allaye tuáñrar faf loi aró honó Ruáinggattú hísab no loibo. Kiyólla? Allaye usra ukra hoiyé de Kuranor mazé. Honikar faf loi aró honikare jahannamot no diyum. Ar honikar nek amol loi aró honike jonnotot zai no faribá. Zar amol loi tattú za foribó. Añár amol gín loi añár baforé honódin jonnotot no dibó. Añí becittú beci añár bafolla dua gorí faijjum de. Añár fuaindor amol loi añáre jonnotot no dibó. Ar añár amol loi fuaindoré jonnotot no dibó. Becittú beci añár fuaindolla añí dua gorí faijjum. Añár fuainde añálla dua gorí faribó. Yar baáre kessú nái. Zar amol loi tattú jonnotot za foribó. E tuáñrar endilla guru duc, arusu, arusu de asé, fafin, Ruáingattú honódin hísab no loibó. Tuáñrar hísab tuáñrattú loibó de. Tuáñra halli balli añára tuáñrare Ruáinga no hoói né, ar tuáñrar uforedde añára zainté yó no sai. Añárar uforedde Allaye 1445 bosór age de asé de Kuranor mazé zanai diyé uforedde. Te añárar uore Allar rahmot ókkol aiyér, añárar Amir sáfor usila loi. Toi eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.